Nyang harta waréh teuh, nyang harta droe teuh. Harta waréh tapajoh, harta droe teuh. Meunan. Boh ka. Ha. Nyan tanoh blang nyan, tanoh blang droe. Nyan teupeue? Hai, hai, mandum ata Allah. Ata Allah. Ya, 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 ya. Nyang uroe nyoe lé peue ata, lé tanoh blang droe teuh beuseuji. Nyan peue ata geutanyoe, peue ata gob? Ha? Peue ata waréh, peue ata droe teuh? Ha? Ah, bukan, nyan tanoh lampôh nyang kana nyan. Mari nyang kana, nyan kira-kira nyang mantong sajan uroe nyoe. Nyan teupeue? Ata waréh, nyan ka beutôi, nyan ata waréh. Nyan ata droe teuh. Na ureueng di dunia akhirat, bèk lé geuteurimong dunia. Pet mata, tôp até, bèk meurusan ngon dunia, teutap di akhirat, teutap di kubu. Pakon han geusiksa lam kubu, nikmat lam kubu? Karena tanyoe mantong na peurasaan peugah-peugah, aneuk peukawen aneuk, tanyoe na aneuk. Ataupun teungoh taneuk mita peue laén di ukeue lam donya nyoe. Seulama mantong na ubé thôn. Na kaca arak itu. Nyan arak nyan tunggeng. Kaca jeuet lah. Kaca nyan harta gob. Sah untuk dimiliki. Kadang iboh kupi. Kadang iboh teh. Teureumpok kali keudua lam kaca uroe nyan lom iboh arak. Nyan ka jeuet teuthok kaca. Nyan thok ka jeuet. Artinya, meunyoe teuthok ka tabayeue. Ya, betul. Ya, dalam hukum agama dikenakan bayeue. Nyan rentetan-rentetan nyang amar ma'ruf nyan nyang meutuléh lam kitab deh. Tuléh lam kitab Ihya tu kan, lagèe nyan. Tapi meunyoe lagèe Wahabi nyan ka kaca nyang keudua tadi. Meunyoe uroe nyoe takalon Wahabi nyan ngon peue baru-baru hasé dengan kekuatan pemerintah atau kekuatan massa. Nyoe lôn kalon Nabi meunyoe